Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, gorx-youz nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc, koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu se tov benx dauh baamh mienh, ninh ganh maengc daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc zuiz-nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yietc nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh zengc meih. Yie zuqc yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yietc nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic diuc mengh Ziouv nyei en-zingh, Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. jaax-leih. Oix zuqc goiv hnyouv buangh nzengc yietc zungv waaic nyei sic, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu dongh zien leiz zien jauv. Haaix dauh maiv norm oix zuqc benx norm muangx longx, Singx Lingh hnangv haaix nor mbuo yietc zungv nyei jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc duqv maaih naanc nyanc. Duqv Yesu zoux yietc liuz yungh maengc nyei nyanc hopv, yaac duqv lamh nyei baeqc caux siang-mbuoqc fiev jienv tin-dorngh. Yietc liuz maaih mbuoqc fiev jienv yiem wuov ziangh maengc dangh. Yietc liuz maaih mbuoqc fiev jienv yiem wuov ziangh maengc dangh. Ziouv Yesu aac, yie baamz zuiz dorh meih, kungx zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Ziouv, meih za'gengh dingc zuiz. Tov Ziouv hnyouv ndaauv maiv dungx gaengh mienh. Tov Ziouv sortv buangh nzengc yie nyei zuiz, fiou nzengc yie nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yie domh zuiz-mienh, zoux hnyouv ndaauv bun jangx duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv, duqv siang ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu Giduc zoux waaic cing-nzengc, zoux waaic wuov deix mienh, maiv dungx ceng ganh zoux nyei orv sic. Zoux zuiz nyei mienh maiv dungx kih Tin-Hungh, maiv dungx mangc piex Ziouv nyei zien leiz. Zoux orv sic gorngv benx kuv nyei sic, kuv sic benx orv sic. Gorngv muangx benx njang, gorngv njang benx muangx. Ziux in benx gaam, ziux gaam benx in, naaiv nyungc zoux orv zoux zuiz nyei mienh, gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yie cuotv seix daaih, yie benx domh zuiz-mienh. Yie zieqc duqv yie ganh zoux nyei zuiz. Yie zoux nyei zuiz dorngc cing-nzengc nyei Ziouv. Yie yiem buangh yie zoux nyei orv sic. Tov Ziouv korv-lienh buangh zuiz bun yie, Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Giduc buangh mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei ziangh fiou mbuo cing-nzengc daaih laengz zingh Tin-Hungh. Korv-lienh zuiz-mienh, korv-lienh yie domh zuiz-mienh. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev nyei mienh, ninh cingx bun Ziouv Giduc daaih njoux. Haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei domh korv-lienh, dongh mbuo corc baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu liouh nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax, daaih liuz buo hnoi aengx nangh daaih, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Yie gengh peix fuqv haic Ziouv ceix nyei en. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Yie nyei Njoux Ziouv kungx meih puix duqv ceng. Lungh ndiev maanc mienh oix ceng Njoux Ziouv. Meih zoux zeiv lungh zeiv ndau nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem yie ziangh jienv taux yie nzuonx seix, fai zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yie zungv kungx oix fu-sux Yesu hnangv, weic biux mengh Ziouv nyei en zingh. Yiem yie ziangh jienv taux yie zuqc nzuonx seix, yie maaih nyei kuv fienx maaih nyei Ziouv. Yie hiuv Ziouv haih beu jienv yie taux daauh. Yie hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv, yie oix buoqc zaangc meih. Lungh ndiev maanc mienh zungv oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuov yie wuov dauh Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Siec nyungc koux, Saadaan, mienv nyei hungh, longc kuangx mienh. Ih hnoi benx da'nyeic ginc orqc, mengh dauh nyei koux. Gorngv taux mengh dauh nyei koux se zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh nyei koux orqc. Ging-Sou camv gorx buangv nzengc yiem wuov Cong-Mengh Waac. Cong-Mengh Waac da'8 zaang 13 yiemc, Cong-Mengh Waac 13 zaang da'10 yiemc, Cong-Mengh Waac 11 zaang da'2 yiemc, Cong-Mengh Waac 16 zaang da'5 yiemc, Cong-Mengh Waac 16 zaang 18 yiemc, Cong-Mengh Waac 18 zaang 12 yiemc, Cong-Mengh Waac 21 zaang da'4 yiemc, Cong-Mengh Waac 21 zaang 24 yiemc, Ye^le^mi Sou da'9 zaang 23 mingh taux 24 yiemc, Lomaa Sou 12 zaang da'3 yiemc, Lomaa Sou 12 zaang 16 yiemc, caux Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc. Ging-Sou se camv nyei mv baac weic zuqc mv norm hoc-dauh naaiv orqc, nuqv taux gengh jienv nyei nyungc koux naaiv orqc, kuangx zuqc mienh camv haic. Weic naaiv mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Yiem wuov Cong-Mengh Waac da'8 zaang 13 yiemc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh zueiz naaiv nyei mienh orqc, fai mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih mangc jienv, fai gorngv mbuo koi mbuo normh daaih muangx jienv Tin-Hungh nyei waac. Cong-Mengh Waac da'8 zaang 13 yiemc, taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv nyei sic. Yie nzorng ceng-hlo zoux maux nyei sic, zoux orqv nyei jauv caux gorngv-baeqc nduov mienh nyei waac. Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv nor. Cong-Mengh Waac 13 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, zoux maux nyei jauv kungx zoux cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac muangx kuinx nyei waac wuov deix maaih cong-mengh. Cong-Mengh Waac 11 zaang da'2 yiemc gorngv, mienh zoux maux ziouc maaih nyaiv nyei sic gan jienv daaih, mv baac nyiemc ganh zoux faix nyei mienh maaih cong-mengh. Mbuo buatc lorqc, zoux longc mengh dauh, zoux maux ceng-hlo naaic doix-dekc taux nyiemc ganh zoux faix. Cong-Mengh Waac 16 zaang da'5 yiemc gorngv, da'faanh hnyouv maux nyei mienh Ziouv youx haic. Oix zuqc hiuv dingc, ninh zungv biaux maiv ndutv, oix zuqc dingc zuiz. Cong-Mengh Waac Sou 16 zaang 18 yiemc gorngv, zoux maux nyei jauv dorh mienh mingh zuqc mietc, hnyouv ceng-hlo bun mienh zuqc ndorpc. Cong-Mengh Waac 18 zaang 12 yiemc gorngv, mienh nyei hnyouv maux ndaangc cingx daaih zuqc mietc, mv baac mienh nyiemc ganh zoux faix ziouc duqv mienh taaih. Cong-Mengh Waac 21 zaang da'4 gorngv, orqv mienh m'zing jaax hlang, hnyouv yaac maux, naaiv se benx zuiz. Cong-Mengh Waac Sou 21 zaang 24 gorngv, zoux maux ceng-hlo nyei mienh duqv mbuox heuc ga'naaiv-huotv, ninh kungx zoux maux ceng-hlo hnangv. Ye^le^mi Sou da'9 zaang 23 mingh taux 24 yiemc, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, maiv dungx bun cong-mengh mienh bungx waac-maux ceng ninh ganh nyei cong-mengh. Maiv dungx bun henv nyei mienh bungx waac-maux ceng ninh nyei qaqv. Maiv dungx bun butv zoih mienh bungx waac-maux ceng ninh ganh nyei zinh zoih. Mv baac oix zuqc bun bungx waac-maux nyei mienh hnangv naaiv nor bungx waac-maux, weic ninh mengh baeqc yaac hiuv duqv yie se Ziouv, yiem lungh ndiev ziepc zuoqv hnamv mienh, zoux baengh fim, zoux horpc, weic zuqc naaiv deix sic yie horpc hnyouv haic. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Mbuo buatc taux yiem Lomaa Sou 12 zaang da'3 yiemc gorngv, Tin-Hungh ceix en bun yie, yie cingx mbuox meih mbuo, maiv dungx hnamv taux taaih ganh jiex ndaangc horpc zuqc hnamv taux nyei zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh. Mv deix zungv naaiv ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh jiex ndaangc ninh mbuo horpc zuqc hnamv nyei, ninh mbuo buatc dorngc ninh mbuo nyei jaax-zinh oc hnangv nor. Yiem wuov Lomaa Sou 12 zaang 16 yiemc gorngv, laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Maiv dungx zoux maux. Oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic. Maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc. Maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien buonc. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, tov Ziouv njaaux mbuo, bun mbuo haih simv nqoi orqc. Mienv nyei koux dongh ninh longc daaih kuangx mbuo, lengc jeiv taux mengh dauh nyei jauv, zoux maux ceng-hlo nyei jauv. Hnangv nor mbuo daux gaux orqc. Zaangc Diex, hnangv Cong-Mengh Waac mengh mengh nyei gorngv yiem Cong-Mengh Sou da'8 zaang 13 yiemc gorngv nor, taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv sic. Ziouv, meih gengh nzorng ceng-hlo nyei, zoux maux nyei sic, zoux orqv nyei jauv caux gorngv-baeqc nduov mienh nyei waac. Ziouv aac, meih nzorng ceng-hlo zoux maux sic hnangv nor, tov Ziouv goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih simv nqoi Saadaan mienv nyei hungh nyei koux, dongh ninh longc daaih bun yie mbuo haih nduov zuqc yie mbuo, bun yie mbuo haih zoux sic longc mengh dauh, zoux maux fai ceng-hlo fai taaih yie mbuo ganh. Mv deix zungv jauv, mv deix zungv koux, weic zuqc hungh hec nyei kuangx zuqc yie mbuo mouz laanh mienh. Se gorngv yie mbuo mv faix fim nor, yie mbuo haih ceng taux dongh nyungc-nyungc Ziouv ceix nyei fuqv bun taux yie mbuo. Tov Ziouv bun yie mbuo haih nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nyei nza'hmien. Hnangv Yaagorpc Sou da'4 zaang da'10 yiemc gorngv nor, oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc haih taaih meih faaux. Bun yie mbuo zieqv duqv ganh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie mbuo ziangh fai daic se nqaeqv nduqc diemv qiex hnangv. Hnangv naaic, Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv meih, Zaangc Diex. Yie mbuo haih mingh haih daaih se yiem Ziouv nyei nza'hmien. Bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo nyei maengc gengh hei gormx fungc aqv. Bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv, nyiemc mbuoqc Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc. Bun yie mbuo haih ziangh weic Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo juangc nyei hoqc taux orqc, siec nyungc koux mbienv nyei hungh, Saadaan, longc kuangx mienh. Hnangv mbatc mbiauz nyei mienh orqc, mbatc mbiauz nyei mienh, mbuo dorh gaeng kuangx jienv diux nduov mbiauz. Mienv nyei hungh, Saadaan, yaac longc ziex nyungc gaeng kuangx jienv diux nduov mbuo. Maaih mauv nyei koux, maaih mengh dauh nyei koux, maaih mueic jieqv nyei koux, maaih qiex jiez nyei koux, maaih lueic nyei koux, maaih hanc nyei koux, maaih mv haih gunv ganh nyei koux. Mv deix siec nyungc koux nor, zanc-zanc mbuo mv faix fim haih kuangx zuqc mbuo. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc orqc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux mauv nyei koux. Yie sienx gorngv mbuo corc jangx duqv nyei. Yietc nyungc gaeng orqc, mienv nyei hungh longc kuangx jienv diux, kuangx mbuo naaic benx mauv nyei jauv. Mienv longc diux orqc nduov mienh mauv, mauv zinh nyaanh, mauv hatc maaz, mauv camv, mauv jiex ndaangc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mauv ganh oix duqv orqc, mv baac duqv gauh camv ga'hlen mienh. Mauv jiex jaax, mauv jiex ndaangc. Yietc nyungc koux dongh mienv mv daan gorngv longc hopv mbuo, hnangv hlang hopv, hnangv diux kuangx zuqc mbuo. Mbuo hoqc taux mbuo gorngv kungx buangv hnyouv yiem Ziouv Yesu Giduc bun mbuo maaih nyei, bun mbuo mv zuqc mauv nyei koux kuangx mbuo, hnangv Hipv^lu Sou 13 zaang da'5 yiemc nor. Baulo ninh gorngv zorc mauv nyei hnyouv se longc Tin-Hungh nyei, buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Cuotv liuz mbuo hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh naaic, mbuo mv maaih hnoi buangv hnyouv buangv eix. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo zanc-zanc zuqc mauv nyei koux kuangx zuqc mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv. Nyungc-nyungc fuqv mbuo maaih naaic, Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Mbuo yietc liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo yietc liuz orqc, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc mbuo maaih ziex nyungc, mbuo caa fai orqc, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Nor mbuo ziex nyungc naaic mbuo orqc, mbuo mv mauv taux dongh ziex nyungc dongh baamh gen mienh mauv nyei, liemh mv zuqc koux kuangx zuqc mbuo. Mienv nyei hungh naaic ninh hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo mau, haaix nyungc mbuo mauv nyei, liuz ninh kungx dorh nyungc daaih kuangx mbuo. Mienv nyei hungh naaic ninh longc mauv nyei koux daaih kuangx jienv orqc, gaeng daaih kuangx mbuo. Hnangv yie gorngv nor, zoqc deix camv deix mbuo mouz laanh mienh zuqc nyungc diux kuangx nyei. Maaih deix kuangx jienv hnangv mbiauz nor, kuangx jienv dien nzuih hnangv, liuz nor tinx duqv ndutv nyei. Maaih deix nyanc duqv ndo haic nor, kuangx jienv jaangh fai kuangx jienv ga'sie nor tinx ndutv orqc, hnangv mbiauz nor tinx ndutv taux ndoqc hlen zuqc daic aqv. Hnangv nor, ih hnoi orqc, mbuo juangc jienv hoqc taux mengh dauh nyei koux, fai gorngv longc mengh dauh nyei mienh, fai gorngv zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh, laaic duqv ganh gauh jaaix ganh nyei jaax-zinh, fai gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei jaax-zinh. Mouz laanh mienh orqc, zoqc deix camv deix haih zuqc Saadaan mienv nyei hungh longc mv nyungc koux kuangx orqc, jienv nyungc diux kuangx jienv nyungc gaeng kuangx zuqc mbuo nyei. Se gorngv yiem mbuo nyei hnyouv ih zanc mbuo hnamv daaih gorngv haaix laanh mienh yiem hnyouv hnamv gorngv yie maiv zuqc naaiv nyungc koux, mv nyungc gaeng kuangx zuqc yie nor orqc, gauh zuqc camv jiex dongh nyungc mienh. Weic zuqc ninh mbuo zungv zieqv duqv orqc, ninh mbuo zungv zieqv, ninh mbuo mv nyiemc taux gorngv ninh mbuo haih zuqc mengh dauh nyei koux, zoux maux nyei koux, ceng-hlo nyei koux, taaih ganh nyei koux kuangx zuqc ninh mbuo. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo hoqc taux siec nyungc mienv longc kuangx mienh. Mv gunv gorngv longc diux kuangx, longc hlang ndoh fai orqc, mbuo hoqc zoux haaix nyungc hoqc taux naaiv orqc? Mbuo hoqc weic mbuo mv oix bun mienv longc ziex nyungc nyei dongh mbuo baamh mienh hanc nyei, mbuo baamh mienh oix nyei, mbuo baamh mienh mauv nyei daaih yuoqc mbuo, daaih kuangx nduov mbuo. Sienx Yesu mienh mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, mbuo zuqc ei jienv zoux. Liuz mbuo maaih domh nduov domh seix. Mbuo haih souv wuonv, haih zieqv duqv gorngv, ov, naaiv mienv longc mv deix gaeng kuangx jienv deix daaih seix mbuo. Mv gunv gorngv longc mauv nyei daaih seix, mv gunv gorngv longc mueic jieqv daaih seix, mv gunv gorngv longc mengh dauh jauv daaih seix, longc hanc nyei jauv daaih seix, mbuo haih simv jienv weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mienv orqc, haaix zanc orqc, haaix zanc zoi ninh nyei koux daaih kuangx, ninh ndoh jienv dongh mbuo cei nyei ga'naaiv orqc, haaix nyungc mbuo cei jiex nyei, haaix nyungc mbuo hanc jiex nyei, dongh nyungc gaeng nor daaih. Hnangv mbuo mbatc mbiauz nor, dongh mbuo mau jiex nyei ziangh hoc naaic, mienv dorh norm qangx daaih, daaih seix mbuo, dorh diux kuangx jienv gaeng fai dorh zinh kuangx jienv daaih nduov mbuo. Hnangv naaic orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc hnangv Bide njaaux mbuo nor. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'8 yiemc taux da'9 ninh gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv meih mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz hnangv meih mbuo nor, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Mv daan gorngv zuqc buangh naaiv nyungc kouv, buangh naaiv nyungc koux caux jienv. Mbuo buangh nyei koux naaic mv zeiz mbuo ganh buangh hnangv, yiem norm-norm dorngx nyungc-nyungc mienh mbuo buangh zuqc mv deix nyei. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ging jienv hnyouv zuqc mbungh jienv, weic zuqc mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh zanc-zanc longc koux, longc koux longc diux kuangx jienv gaeng, dongh meih hanc nyei gaeng. Ih hnoi nyei gaeng mbuo buatc taux zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh nyei koux. Hnangv yie gorngv lorqc, yietc nyungc koux Saadaan mienv nyei hungh longc kuangx jienv, kuangx fai kuangx jienv gaeng nduov mbuo naaic, zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo nyei koux. Yiem Singx Nzung Sou da'10 zaang da'4 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mienh waaic mienh hnyouv maux ziouc maiv lorz ninh. Orqv mienh kungx hnamv maaih Tin-Hungh, maiv maaih Tin-Hungh. Orqv mienh kungx hnamv maiv maaih Tin-Hungh. Ninh gorngv waaic nyei mienh nyei hnyouv naaic mbuoqc hnangv nor, mv lorz taux Tin-Hungh nyei jauv, gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei jauv. Mienv longc zoux, longc ziex nyungc, longc mengh dauh jauv, longc zoux maux jauv, ceng-hlo jauv kuangx jienv mienh, longc nyungc gaeng kuangx jienv diux kuangx zuqc mbuo. Hnangv yie gorngv nor, zoux maux nyei mienh hnangv gorngv zoux longc mengh dauh nyei mienh, ninh mbuo doix-dekc taux nyiemc ganh zoux faix lorz Tin-Hungh nyei mienh. Yesu gorngv oc, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Zoux maux, ceng-hlo, longc mengh dauh, zoux mengh nyei jauv nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh mbuo yaac mv hnamv taux gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh nyei maengc naaic se hei nyei, hnangv mouc jiex siepv nyei, hnangv mbuonx jiex siepv nyei. Beiv taux yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc gengh hnangv mouc nor. Mbuo buatc Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei, baamh gen naaiv mbuo maengc gengh nangv gormx fungc aqv. Ziangh hoc gengh nangv gorngv bun mbuo. Hnangv nor lorqc, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou buangv nzengc mienh zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo nyei nyungc zeiv. Gorngv taux gorngv hnangv daaih hnangv, zoux maux ceng-hlo, mbuo buatc taux zoux longc mengh nyei jaax-zinh gengh hniev haic. Cong-Mengh Sou 16 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc gorngv, zoux maux nyei jauv dorh mienh mingh zuqc mietc. Hnyouv ceng-hlo bun mienh zuqc ndorpc, nyiemc ganh zoux faix caux mienh jomc mienh yiem, gauh longx zorqv guaatv daaih nyei ga'naaiv caux jienv zoux maux nyei mienh bun nqoi. Zuqc mietc zuqc ndorpc za'gengh buatc camv ih jaax hnoi oc, mbuo buatc taux weic ninh mbuo zoux maux, ceng-hlo, mv daan hnangv, weic buatc taux ninh mbuo zoux nyei naaic zoux longc mengh. Naaiv jienv mbuo buatc taux ninh gorngv taux gorngv zoux maux jauv naaic dorh mienh zuqc mietc. Mv daan gorngv zuqc ndorpc hnangv, zuqc mietc nyei jauv. Mbuo buatc taux mienv nyei hungh, mienv nyei hungh Saadaan naaic, ninh ganh zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Weic zuqc hnangv ninh zoux longc mengh dauh, ninh zoux maux, ninh ceng-hlo, haiz ninh ganh gauh maaih jaax-zinh, Tin-Hungh zeix ninh daaih. Zorngv mbuo doqc I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc taux 15 yiemc, yie doqc bun mbuo muangx. Mbuo muangx jienv mienv nyei hungh oc. Ninh zoux maux, ninh ceng-hlo, ninh taaih ninh ganh, ninh zoux longc mengh dauh. Mv deix zungv mbuo muangx longx. I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc taux 15 yiemc gorngv, O lungh ndorm nyei heix, lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Meih yiem wuov lungh ndortv njiec. Meih zoux bun ziex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc pai njiec taux ndau. Meih yiem hnyouv gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh, gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx heix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei wuic dorngx, yie wuic nyei mbong, se yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih hnangv. Daaux nzuonx meih zuqc njiec yiemh gen, se taux kuotv ndo jiex nyei dorngx. Mbuo buatc taux mienv nyei hungh hnangv nor, ninh longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo, taaih ninh ganh. Ninh se yietc dauh zeix daaih nyei nzueic haic nyei fin-mienh, njang-laangc haic nyei heix orqc. Ging-Sou ninh gorngv heuc Lucifer. Njang-laangc nyei heix weic mienv nyei hungh, Saadaan orqc, laaic duqv ninh ganh maaih jaax-zinh. Ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh daaih. Ninh laaic duqv gorngv ninh maaih jaax-zinh hnangv zeix ninh daaih wuov dauh Ziouv. Weic ninh ceng hlo zoux maux, zoux longc mengh dauh. Ninh oix hnangv Tin-Hungh nor, ninh oix faaux zueiz gauh hnangv Tin-Hungh, ninh oix zueiz Tin-Hungh zueiz nyei dorngx. Ninh oix caux Tin-Hungh fih hnangv. Mbuo buatc ih jaax hnoi maaih camv gorqv mienh camv oix hnangv Tin-Hungh nor. Ninh hnangv nor dorh naaiv mingh nduov Haawaa orqc. Se gorngv meih nyanc naaiv biouv, meih yaac guai hnangv Tin-Hungh nor aqv. Zeix daaih nyei fungc haih hnamv gorngv oix fih hnangv caux zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Zeix daaih nyei fungc haih hnamv taux gorngv ninh oix zueiz duqv zeix mbuo dauh nyei weic. Ninh zuqc dingc zuiz, zuqc njiec yiem yiemh gen, zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv Saadaan orqc, mbuo buatc zoux haaix nyungc mienv nyei hungh ih zanc kungx dorh koux, dorh mengh dauh nyei koux, dorh zoux maux ceng-hlo, taaih ganh nyei daaih kuangx mbuo orqc. Weic zuqc ninh ganh hnangv nor zoux liuz, ninh hnangv nor zoux liuz zuqc zunc cuotv, ninh hnangv nor zuqc zoux liuz ninh zuqc mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Tin-Hungh liuc leiz ziangx dorngx bun ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc hnyouv, weic naaiv Saadaan oix longc koux longc diux kuangx jienv mengh dauh zoux maux ceng-hlo taaih ganh nyei gaeng nduov Tin-Hungh nyei mienh, nduov Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Mienv naaic mbuo zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zaangc naaic longx. Mienv naaic mv maaih nyungc longx nyei sic. Mienv naaic ninh hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Ninh lorz qangx, nyungc-nyungc qangx oix kuangx jienv mbuo, longc diux kuangx jienv mbuo, tor jienv caux ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Ninh noic mv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih noic duqv Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, nduov jienv Tin-Hungh nyei mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Ih zanc ninh daaih zoux taux ih zanc yiem dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, ninh nduov liuz ninh mbuo. Ih zanc fih hnangv nyei orqc, ninh yaac dorh mv deix gaeng, dorh mv deix koux daaih kuangx jienv diux, nduov ninh mbuo fih hnangv, nduov ih jaax nduov mbuo yaac fih hnangv nyei. Longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo naaic benx domh zuiz. Domh zuiz weic zuqc zoux longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo weic zuqc ninh mbuo zipv, ninh mbuo nzaeng, oix duqv dongh kungx Tin-Hungh puix duqv nyei. Kungx Tin-Hungh puix duqv zipv njang-laangc, mv baac zoux longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo nyei mienh oix nzaeng Tin-Hungh njang-laangc, oix mienh zaangc ninh mbuo, mv zeiz oix mienh zaangc Tin-Hungh. Hnangv I^saa^yaa Sou 42 zaang da'betv yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie se Ziouv, naaiv se yie nyei mbuox. Yie nyei njang-laangc yie maiv zorqv bun ganh dauh, yaac maiv bun longc ceng yie nyei waac ceng diu daaih nyei miuc-fangx. Tin-Hungh mv bun ninh nyei njang-laangc bun taux zeix daaih nyei ga'naaiv, mv bun mienh diu doz daaih nyei ga'naaiv. Zaangc zienh hnangv nor, ninh mbuo bun njang-laangc dongh ninh mbuo longc buoz diu doz daaih nyei ga'naaiv. Haaix nyungc longx nyei, dongh mbuo duqv nyei orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Weic naaiv sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv haih ceng taux mbuo maaih nyei ga'naaiv. Orqc, mbuo buatc taux orqc, gorngv longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo taux mbuo maaih nyei naaic benx yietc nyungc domh zuiz. Weic zuqc nyungc-nyungc fuqv Tin-Hungh bun mbuo daaih hnangv ninh gorngv, Haaix dauh bun meih zoux gauh hlo ganh dauh? Meih maaih nyei haaix nyungc mv zeiz meih zipv daaih? Wuov nyungc se gorngv meih zipv daaih, meih weic haaix diuc bungx waac-maux hnangv zeiz meih zipv daaih nor? Naaiv Baulo gorngv orqc, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'cietv yiemc. Weic naaiv orqc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Kungx Tin-Hungh puix duqv zipv njang-laangc, nyungc-nyungc mbuo maaih. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv haih jiex zueiz jienv ndau ceng taux mbuo maaih ga'naaiv. Mv gunv maaih zoqc fai maaih camv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Tin-Hungh en bun mv fih hnangv. Mbuo yaac mv horpc zuqc guaix, weic zuqc naaic benx en. Corc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih mv horpc zuqc benx ceng nyei sic, mv horpc zuqc benx zoux benx mengh dauh jauv, zoux maux jauv, ceng-hlo nyei sic. Mbuo maaih nyei qiex, diemv-diemv qiex zungv Tin-Hungh bun daaih hnangv. Mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic, caamx baav nyei naaiv baamh gen mbuo, mbuo longc weic Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh naaic, mv zeiz benx ceng nyei sic. Mbuo baamh mienh maaih qiex se yiem Tin-Hungh daaih. Mv gunv Tin-Hungh ceix bun mbuo haaix nyungc fuqv orqc, mbuo mv haih bungx waac-maux, mv haih ceng-hlo, weic zuqc maaih nyei ga'naaiv naaic mbuo zipv daaih hnangv. Maaih deix mienh gorngv, Mbuo mv hiuv duqv aah, yie longc qaqv zoux daaih. Yie qaqv, yie longc, yie ganh qaqv, yie ganh banh zeic zornc daaih. Wuov nzunc hnoi yie naaic gaax mbuo, haaix dauh bun mbuo maaih qaqv zoux? Haaix dauh bun mbuo maaih qiex tauv? Zorqv mbuo zaah taux jiemc nor, kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Naaic mbuo zieqv duqv naaic, se gorngv haih zaah nyei mienh mbuo zieqv duqv gorngv, yie maaih qaqv zoux se Tin-Hungh bun daaih. Yie maaih cong-mengh oc, weic zuqc Tin-Hungh bun daaih. Hnangv nor yie zoux daaih nor, yie benx goux nyungc-nyungc dongh yie maaih nyei hnangv. Hnangv nor yie zuqc hnangv nor goux longx Tin-Hungh bun yie maaih nyei. Liuz yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih nyei. Da'nyeic nyungc oc, zoux longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo nyei mienh naaic hnangv haaix nor? Zoux longc mengh dauh caux maaih mengh dauh naaic mv fih hnangv oc. Naaiv mbuo muangx longx deix. Zoux longc mengh dauh caux maaih mengh dauh naaic mv fih hnangv. Zoux longc mengh dauh caux maaih mengh dauh longx naaic mv fih hnangv weic zuqc hnangv nor, weic zuqc sienx Yesu nyei mienh, mouz laanh mienh oix zuqc maaih mengh dauh longx nyei mienh. Maaih mengh dauh longx se yietc nyungc juoqc setv mouz laanh sienx Yesu mienh oix zuqc maaih. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, zoux mienh gox nyei mienh oix zuqc dongh jiu-baang ga'nyiec nyei mienh funx mengh dauh, mengh hoc fai mengh dauh longx nyei mienh. Ninh ziouc maiv zuqc mienh daanh yaac maiv zuqc mienv nyei hungh zaeng koux hopv ninh. Mbuo muangx yiem Ging-Sou oc, mbuo zuqc maaih mengh dauh longx nyei, maaih mengh hoc longx nyei, weic bun mbuo mv bun mienv nyei koux hopv zuqc mbuo. Yie longc diux gorngv oc, longc koux gorngv taux naaiv ninh longc hlaang oc, zaeng hlaang hopv zuqc mbuo. Yie gorngv longc diux weic zuqc mbuo mbatc mbiauz mienh nyei naaiv. Mbuo zorqv gaeng kuangx jienv dorh diux mingh nduov mbiauz. Mienv nyei hungh oc, dorh zoux maux, ceng-hlo, longc mengh dauh, taaih ganh nyei jauv kuangx jienv diux nduov mbuo ngaatc zuqc. Sienx Yesu mienh oc, mbuo zoux mienh gox dorh jiu-baang fai gorngv dorh jiu-baang mienh nyei juoqc setv naaic, benx fangx bun taux mouz laanh jiu-baang mienh. Naaiv mv zeiz gorngv, o, mbuo dorh jiu-baang mienh mbuo zuqc dongh naaic hnangv. Mv zeiz oc. Naaiv ninh gorngv dorh jiu-baang mienh oix zuqc hnangv nor, mv baac jiu-baang nyei mienh, mouz laanh mienh oix zuqc hnangv nor, benx fangx naaic hnangv nor. Corc mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv, o, dorh jiu-baang mienh oix zuqc maaih nyungc hnangv, sienx Yesu mienh mv zuqc hnangv nor, mv zeiz oc. Naaiv ninh gorngv dorh jiu-baang mienh hnangv nor, sienx Yesu mienh mouz laanh mienh zuqc hnangv nor. Mbuo zuqc hnangv nor, ga'nyiec mienh funx mengh hoc mengh dauh longx nyei mienh. Wuov zuqc hnangv nor mbuo mv zuqc mienv nyei hungh oc, zaeng koux hopv mbuo. Sienx Yesu mienh naaiv benx nyungc juoqc setv oc. Naaiv zoux mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Sienx Yesu mienh oix zuqc maaih mengh dauh longx, mengh hoc longx nyei. Mv baac zoux longc mengh dauh naaic ganh nyungc nyei. Zoux longc mengh dauh, zoux maux ceng-hlo nyei mienh nyei fiem-fingx naaic, da'yietv jiex nyungc naaic ninh mbuo juoqc setv naaic, ninh mbuo hnyouv hnamv gorngv, yie mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Ninh mbuo hnyouv naaic ninh mv gorngv cuotv oc, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv gunv taux Tin-Hungh nyei jauv, mv gunv taux Tin-Hungh nyei waac. Sorng mbuo buatc haaix laanh mienh oc, ninh mv gunv taux Tin-Hungh nyei jauv, mv gunv taux Tin-Hungh nyei waac, ninh gorngv ninh mv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh, dongh nyungc mienh oc, ninh mbuo longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo nyei mienh, weic zuqc ninh mv zieqv duqv ninh mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh. Zoux longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo nyei mienh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Baulo ninh gorngv, maaih haaix nyungc mbuo zipv duqv nyei, mv zeiz Tin-Hungh bun daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'7 yiemc oc, mv zeiz gorngv meih ganh nyei qaqv, meih ganh banh zeic. Mv zeiz gorngv meih zornc daaih, mv zeiz gorngv meih maengc longx, mv baac Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih. Mv zeiz gorngv meih ganh zoux gong daaih hnangv oc. Zien naaic taux naaic, haaix dauh bun meih haih zoux duqv gong, haaix dauh bun meih maaih qaqv, haaix dauh bun meih maaih qiex? Naaic mingh naaic daaih nor oc. Zoux maux ceng-hlo nyei mienh, zoux longc mengh dauh mienh naaic, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh en-zingh mienh oc, diemv-diemv qiex mbuo maaih daaih naaic, mbuo gengh zanc-zanc maaih mbuo ceng Tin-Hungh yiem mbuo maengc naaic. Naaic zoqc nyei mienh oc, weic naaiv mbuo baaux nzung gorngv zuqc yangh hlang nyei jauv, zoqc nyei mienh ninh mbuo haih caih taux naaiv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mingh lorz duqv buatc naaiv diuh jauv mienh naaic zoqc nyei, yaac aqc duqv yangh nyei. Zoqc mienh, zien sienx Yesu mienh oc, sienx Yesu mienh mv baac zoqc nyei ninh mbuo buatc taux naaiv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Zoux longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo nyei mienh naaic, ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh gauh longx mienh. Nyungc mienh hnangv nor, nyungc mienh nor, ninh mbuo mv nyiemc ninh mbuo zoux dorngc nyei mienh. Mbuo buatc zoux maux oc, zoux longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo nyei mienh naaic, ninh mbuo mv nyiemc taux ninh mbuo zoux dorngc nyei mienh. Mienh zorc ninh mbuo dorngc nor, ninh mbuo yaac qiex jiez mienh. Zorqv mbuo buatc hnangv nor, se gorngv meih auv meih nqox fai oc, meih fu'jueiv fai oc, gunv haaix dauh baac lorqc, se gorngv mbuo hnamv longx nyei taux ninh mbuo, mbuo buatc ninh mbuo zoux dorngc oc, mbuo gorngv longx nyei mbuox ninh mbuo oc, mv baac ninh mbuo mv kangv muangx mbuo oc. Nyungc mienh naaic, mbuo buatc oc, ninh mbuo longc mengh dauh nyei mienh, zoux longc mengh dauh mienh, zoux maux ceng-hlo, taaih ganh nyei mienh. Mienh gorngv longx mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx. Ninh mbuo a'hneiv oc, ninh mbuo a'hneiv nyei zipv mienh ceng ninh mbuo nyei. Mv baac ninh mbuo mv a'hneiv mienh gorngv oc, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo zoux nyei sic, fai zorc ninh mbuo zoux nyei sic. Mv daan hnangv, ninh mbuo yaac a'hneiv zipv dongh horpc zuqc ceng Tin-Hungh nyei ceng. Naaiv jienv nyei oc, mbuo doqc doz mienh yaac fih hnangv, sienx Yesu mienh fih hnangv nyei, hnangv nyungc zeiv oc. Baaux nzung, mienh gorngv, Baaux duqv nzung longx haic. Sorng mbuo nyei hnyouv gengh ceng Tin-Hungh, naaic horpc aqv. Mv zeiz gorngv qiex gu'muangx mv zeiz baaux duqv zuqc hnangv. O, doqc duqv doz longx haic. Hnangv meih doqc naaic meih ei nyei fai? Mbuo haiz taux mbuo ei nyei fai? Gauh jienv jiex dongh naaic oc, mv zeiz gorngv mienh gorngv nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo faix fim nyei yiem mbuo nyei maengc, zoux longc mengh dauh, zoux maux ceng-hlo nyei mienh naaic, ninh mauv oix duqv. Mv gunv ndongc haaix baac ninh mv gaux. Ninh mbuo mauv oc, ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo, naaiv mbuo buatc longc mengh dauh mienh, zoux maux ceng-hlo mienh naaic, buatc mienh duqv a'hneiv fai buatc mienh duqv longx nyei sic fai, ninh mv buangv hnyouv oc. Naaiv mv daan gorngv mauv taux ga'naaiv hnangv, mv baac maengc yaac fih hnangv hnangv nor nyei. Mbuo buatc Tin-Hungh ninh nzorng longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc nyungc mienh naaiv ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh oc. Cong-Mengh Waac 16 zaang da'hmz yiemc gorngv, da'faanh hnyouv maux nyei mienh, Ziouv youx haic. Hnyouv maux oc, Ziouv youx haic nyungc mienh oix zuqc hiuv duqv dingc. Ninh zungv biaux maiv ndutv oix zuqc dingc zuiz. Zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh oix zuqc hiuv duqv dingc, biaux mv ndutv zuqc dingc zuiz. Zoux maux nyei jauv dorh mienh mingh zuqc mietc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, hnyouv ceng-hlo nyei mienh zuqc ndorpc. Mbuo buatc taux maaih camv nyei, yietv maaih haaix nyungc sic longc cuotv, sienx Yesu mienh fih hnangv oc, haaix nyungc sic longc cuotv yiem meih maengc oc, meih mv faix fim, mv yiemh ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem meih ganh gorqv-zeic maengc, meih muangx mienh ceng meih fai muangx mienh a'hneiv meih fai nor, zaih dangh nziouv zanc meih ndorpc maah. Tin-Hungh zeix Lucifer oc, daaih maaih njang-laangc jiex dauh fin-mienh. Lucifer naaic njang-laangc nyei heix oc. Maaih njang-laangc nyei mienh, ninh mbuox zuqc gorngv maaih njang-laangc nyei fin-mienh. Mv baac ninh zoux maux, ninh ceng-hlo dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux ih zanc mbuo gorngv taux ninh mbuo heuc Saadaan nor. Saadaan naaic ga'naaiv nduov nyei mienh, nduov mienh nyei mienh oc, gorngv-baeqc nduov mienh nyei mienh, ninh mbuox eix leiz hnangv nor, zinh ndaangc njang-laangc jiex wuov dauh fin-mienh. Mv baac ninh zoux maux ceng-hlo, ninh gorngv nyei hnyouv gorngv, Yie oix, yie oix, yie oix. Ninh mv zieqv duqv ninh zeix daaih, mv zieqv duqv zeix daaih dauh Ziouv. Liuz Saadaan oc, benx waaic nyei nyungc zeiv. Baulo ninh gorngv siang-sienx nyei mienh, mbuo muangx longx naaiv, siang-sienx nyei mienh maiv horpc zuqc zoux jiu-baang nyei mienh gox. Nzauh heix ninh mbuo ceng-hlo ziouc zuqc dingc zuiz hnangv mienv nyei hungh zuqc dingc zuiz nor. Dorh daaih njaaux taux gorngv dorh jiu-baang nyei mienh oc, mv baac Baulo njaaux taux gorngv zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh, zoux longc mengh dauh nyei zuiz. Ninh gorngv yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, siang-sienx Yesu mienh aeqv, mv dungx bun ninh mbuo zoux dorh jiu-baang nyei mienh. Mv dungx bun haaix nyungc maaih mengh hoc nyei gong ninh mbuo zoux, bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, njaaux ninh mbuo gan longx Tin-Hungh lauh deix oc, bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, buatc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei ziex hnyangx nor, bun ninh mbuo zoux nor, ninh mv longc mengh dauh mi'aqv. Naaiv ninh mbuo ceng Tin-Hungh, mv zeiz ceng taux ninh mbuo ganh. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh, mv zeiz taaih taux ninh mbuo ganh. Ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mv zeiz gamh nziex mienh. Ninh gorngv mv zeiz nor, nzauh heix ninh mbuo haih ceng-hlo ziouc zuqc dingc zuiz hnangv mienv nyei hungh zuqc dingc zuiz nor. A'jang mbuo doqc ninh gorngv, da'faanh hnyouv maux nyei mienh, Tin-Hungh youx haic, oix zuqc hiuv duqv dingc ndongc haaix oix zuqc dingc zuiz. Yie mbuo buatc taux yiem Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh gorngv jienv mengh mienv nyei hungh weic zuqc ninh ceng-hlo, zoux maux, zoux longc mengh dauh, ninh oix zuqc dingc zuiz. Biux mengh gorngv mienv nyei hungh Saadaan naaic weic ceng-hlo ziouc zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh liuc leiz ziangx deic nyuoqc bun ninh zuqc yiem. Zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo nyei zuiz naaic, weic maaih hnyouv orqv oc. Mienh zoux maux, mienh ceng-hlo, mienh zoux deix zungv waaic sic naaic, weic zuqc ninh mbuo hnyouv orqv daaih ninh mbuo se zoux. Cong-Mengh Waac 21 zaang da'4 gorngv, orqv mienh m'zing jaax hlang, hnyouv yaac maux, naaiv se zuiz. Cong-Mengh Waac 21 zaang 24 gorngv, zoux maux ceng-hlo nyei mienh duqv mbuox heuc ga'naaiv huotv. Ninh kungx zoux maux ceng-hlo hnangv, weic zuqc zuiz bieqc baamh gen oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo zuiz bieqc baamh gen, zoux longc mengh dauh, zoux maux ceng-hlo nyei hnyouv buangv nzengc mbuo baamh mienh. Dauh doix mienh hnangv nor zoux, mbuo buatc zuiz bieqc taux buangv nzengc baamh mienh. Yiem Maako Sou da'7 zaang 20 taux 20, Yesu aengx gorngv, se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv bun mienh maaih uix. Mbuo hiuv duqv zuiz jiez gorn yiem hnyouv. Longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo nyei mienh zungv yiem ninh mbuo hnyouv hnamv cuotv daaih. Ninh nor hnangv nor zoux, Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, zoux maaih nyungc hnyouv nyei mienh, zuqc hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo ndongc haaix zuqc dingc zuiz. Naaiv mbuo buatc taux mienv nyei hungh zuqc dingc zuiz, weic zuqc ninh ceng-hlo. Naaiv jienv nyei mbuo maengc oc, mbuo mienh waac nor, zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh. Mbuo haih dorh daaih mangc muonc gorngv yietc joux yietc nyungc ganh nyungc eix leiz oc. Mv baac nzutv zunv yietc zungv naaic, Janx nyei waac heuc pride. Naaic ninh, mbuo buatc taux yie gorngv mengh nyei nor, zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo nyei zuiz naaic, bun gorn taux nyungc-nyungc nzaeng nyei sic. Ih hmuangv maaih nzaeng jaax, weic zuqc maaih longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh. Mbuo buatc deic-bung maaih mborqv jaax, weic fih hnangv nyei. Jiu-baang maaih sic, weic zuqc maaih mienh longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh. Mbuo buatc lungh ndiev yaac hnangv nor. Weic naaiv Cong-Mengh Waac 13 zaang da'10 gorngv, zoux maux nyei jauv kungx zoux cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac muangx kuinx nyei waac wuov deix maaih cong-mengh. Haaix zanc baac maaih nzaeng jaax jauv nor, mbuo buatc taux maaih longc mengh dauh, maaih mv daaih gorngv zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh. Ye^le^mi ninh hnangv nor gorngv oc, a'jang doqc camv bun mbuo. Ye^le^mi Sou da'9 zaang 23 taux 24 gorngv, Ziouv hnangv nor gorngv, mv dungx bun mienh, mv deix bun maaih cong-mengh nyei mienh bungx waac-maux, ceng ninh mbuo ganh cong-mengh. Se gorngv meih maaih cong-mengh, zuqc nyiemc ganh zoux faix, zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux meih maaih cong-mengh. Mv dungx ceng taux meih cong-mengh. Maiv dungx bun henv nyei mienh bungx waac-maux ceng taux ninh mbuo qaqv. Se gorngv Tin-Hungh ceix daaih bun meih maaih qaqv nyei oc, henv nyei fai oc, mv dungx ceng taux meih ganh henv nyei jauv. Zieqv duqv Tin-Hungh bun nyei qaqv meih, nyiemc ganh zoux faix zieqv duqv Tin-Hungh bun qaqv. Mv dungx bun butv zoih nyei mienh bungx waac-maux ceng taux ninh mbuo nyei zinh zoih. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih nyaanh maaih ga'naaiv camv naaic mv benx ceng nyei sic. Yietc ndau dorng zuangx nyei jauv, buangh zuqc mienh nyei jauv oc, mbuo mv zeiz dorh daaih ceng nyei jauv. Tin-Hungh ceix bun mbuo maaih fu'jueiv longx naaic mv zeiz benx mbuo a'hneiv mbuo nyei fu'jueiv oc, mv baac mv zeiz benx daaih ceng nyei sic. Maaih nyaanh camv maaih biauv longx mv zeiz benx ceng nyei sic. Mv baac oix zuqc bun bungx waac-maux. Zorqv mbuo oix ceng oix zuqc bungx waac-maux nor, oix zuqc bungx waac-maux weic ninh mengh baeqc ninh hiuv duqv yie se Ziouv, yiem lungh ndiev ziepc zuoqv hnamv mienh oix zoux baengh fim zoux horpc, weic zuqc naaiv deix sic horpc nyei hnyouv. Naaiv Ziouv gorngv nyei waac. Meih mbuo haiz mienh ceng taux Tin-Hungh nyei jauv nyei fai? Yie ndau mbuo haiz mienh ceng taux Tin-Hungh jauv, Tin-Hungh gengh longx haic, Tin-Hungh gengh njang-laangc, Tin-Hungh mbuoqc horngh, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic. Yie ndau mbuo haiz oc, mv zeiz, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ninh mbuo ceng taux ziex nyungc, ceng taux ninh mbuo maaih ga'naaiv, ceng taux ninh mbuo zoux orqv nyei sic, ceng taux ninh mbuo zoux waaic sic. Maaih deix maaih Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nor ninh mbuo ceng deix zuqc deix, ceng deix dorngc deix. Mv baac zien mbuo buatc oc, camv nyei mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ceng taux gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Oc, mbuo buatc taux mbuo haiz auv fai haiz zoux nqox mienh youz ndau, ninh mbuo ceng taux ninh mbuo auv ninh mbuo nqox fai? Fai ninh mbuo ceng taux Tin-Hungh nyei jauv? Maaih mienh nor daanh, mv baac maaih mienh ceng taux ninh mbuo nyei hnangv nor. Hnangv nor mbuo maaih fu'jueiv ni oc, mbuo buatc maaih deix mienh mbuo haiz mbuo domh mienh ceng gorngv taux mbuo fu'jueiv hnangv nor, mbuo nyei dorn hnangv nor, mbuo nyei sieqv hnangv nor. Fai mbuo haiz ninh mbuo ceng taux gorngv ninh mbuo zoux naaiv zoux wuov, ninh duqv naaiv duqv wuov, maaih naaiv maaih wuov, fai mbuo haiz ninh gorngv, O, yie gengh laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, weic ninh mbuo mengh baeqc yaac hiuv duqv yie. Mbuo ceng taux naaic oc, hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh naaic benx jaaix jiex jienv jiex. Se gorngv oc, mbuo nyei hmuangv doic haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, nduqc nyungc dongh mbuo haih dorh jienv mingh caux mbuo mingh tin-dorngh naaic, nduqc nyungc dongh naaic hnangv. Weic naaiv jienv gorngv mbuo ceng taux naaic, ceng taux dongh jaaix jiex jienv jiex nyei, cuotv liuz naaic mv maaih nyungc mbuo haih dorh duqv mingh. Nyungc-nyungc jiex nzengc oc, mbuo buatc taux hnangv yie gorngv yie nongc jienv norm jaa-sic, mv dauh Janx oc, zinh ndaangc benx yietc dauh domh butv-zoih mienh, zoux naaiv deix jaa-sic daaih bun mienh longc lungh ndiev. Maaih baengc maaih benx cancer daaih, mv mingh zorc, gorngv mingh India deic-bung, Janx maaih ndie bun ninh haih nyanc duqv longx nyei mv bei. Ndongc naaic guai haih zoux deix jaa-sic mv baac nduov longx oc, weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz Janx gorngv ninh mbuo haih buov duqv ninh, haih zorc duqv deix ninh maengc. Ninh gorngv, O, mingh wuov nyanc ninh mbuo ndie. Nyanc gorngv mv haih longx daic aqv nor oc. Nzuonx daaih heuc Janx, Meiv Guoqv nyei Janx zorc aqv nor. Liuz mv haih zorc mv longx daic mi'aqv. Daic liuz nyaanh ndongc naaic camv nyei oc, bun ninh auv, ninh auv dorh mingh zoux waaic. Haaix nyungc waaic nyei sic oc, ninh auv daaih dorh deix nyaanh mingh zoux tengx. Mbuo buatc taux, yie gorngv nyei bun mbuo mangc taux oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx ceng taux cong-mengh nyei jauv, mv dungx ceng taux oc, mv dungx bungx waac-maux taux oc, mbuo maaih nyei zinh nyaanh butv zoih nyei jauv, mv dungx ceng taux mbuo maaih qaqv nyei jauv. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem mbuo nyei sin oc, Se gorngv maaih yietc nyungc mv zoux gong horpc oc, meih ndongc haaix henv nyei mienh, liemh zeih zungv haih yangh jauv maaih nyei. Liemh zeih zungv haih dongz maaih nyei. Naaiv mbuo zuqc jangx taux naaic, mbuo ziangh fai daic yietc diemv qiex hnangv. Mbuo zien zien sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo hiuv duqv naaic, mbuo zuqc ziangh hnangv nor. Yie ziangh fai daic yietc diemv qiex hnangv. Hnangv nor yie zuqc zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh hnangv yie bangc yie tauv mv diemv qiex nor. Mbuo mv maaih haaix nyungc haih puix duqv gorngv mbuo zieqv duqv nduqc nyungc mbuo taaih Tin-Hungh hnangv. Naaiv zien hiuv duqv Tin-Hungh mienh hnangv nor oc. Mbuo buatc taux mv zeiz hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo zoux sienx nor. Da'faam nyungc oc, zoux longc mengh dauh, zoux maux, taaih ganh, ceng-hlo nyei mbiuv nda'nqaengc gorngv fungc aqv. Yesu gorngv nyei waac-beiv oc, bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Da'faam nyungc, Yesu gorngv nyei waac-beiv buatc cing gorx mbiuv taux zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh nyei mienh. Yiem Lugaa Sou yie doqc ndaauv bun mbuo muangx oc. Yiem Lugaa Sou 18 zaang da'9 yiemc mingh taux 14 yiemc. Maaih deix mienh ceng ninh mbuo ganh zoux kuv mienh, mangc piex ga'hlen nyei mienh. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv bun naaiv deix mienh muangx. Ninh gorngv, maaih i laanh mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Maaih laanh Faa^laa^si Mienh, maaih laanh tengx Lomaa Zingh siou nzou zinh nyei mienh. Yiem wuov gitv deic-bung naaic ninh mbuo funx gorngv siou nzou zinh naaic pienx nyei mienh, mv benx nyei mienh, waaic nyei mienh, orqv nyei mienh oc. Faa^laa^si ninh mbuo gorngv funx benx longx nyei mienh. Faa^laa^si Mienh souv jienv wuov daux gaux gorngv, Tin-Hungh aah! Mbuo buatc oc, mbuo muangx longx oc, zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh nyei mienh. Mbuo muangx oc. Mienh funx naaiv naaic benx longx mv baac ninh hnangv gorngv, Faa^laa^si Mienh souv jienv wuov daux gaux gorngv, naaiv ninh daux gaux gorngv nyei waac oc, Tin-Hungh aah! Yie laengz zingh haic meih, weic zuqc yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Yie maiv mauv ga'naaiv, yaac maiv zoux hnyouv pien, yaac maiv hienx auv. Maaih deix mienh zoux naaiv deix jauv mv baac mv zeiz yie. Yie yaac laengz zingh haic meih. Yie maiv hnangv naaiv dauh siou nzou nyei mienh. Yietc norm leiz-baaix yie zei maiv nyanc haaix nyungc i nzunc. Yie duqv haaix nyungc ziepc gouv nyei yietc gouv yie bun meih. Mv baac siou nzou nyei mienh, mv baac siou nzou zinh wuov dauh souv jienv wuov maengx go deix nyei. Ninh liemh mv cau ninh nyei hmien mangc gu'nguaaic lungh. Ninh za'gengh haiz hnyouv mun hnyouv nzauh haic ziouc sung jienv buoz, nzueic ninh ganh la'kuotv gorngv, Tin-Hungh aac, yie baamz zuiz camv haic. Tov korv-lienh yie maah! Ninh hnangv nor gorngv hnangv oc. Yesu gorngv, Yie mbuox meih mbuo, siou nzou zinh nyei mienh nzuonx nyei ziangh hoc ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac wuov dauh Faa^laa^si Mienh maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Yesu gorngv duqv naaiv mengh aqv oc. Mbuo buatc taux zoux longc mengh dauh, zoux maux, taaih ganh, ceng ganh nyei mengh nyei mienh nyei mbiuv. Baamh mienh mangc nor, Faa^laa^si naaic gengh benx zuqc taaih. Ninh mbuo jiex jauv mienh zungv zorqv yie, ninh mbuo bieqc mingh nyanc hnaangx yiem cing-jaa yinh, ninh mbuo zungv bouh don bun ninh mbuo zueiz. Mv baac siou nzou mienh ninh mbuo zieqv duqv oc, ninh gorngv, Yie zuiz-mienh, tov meih korv-lienh yie. Mv gorngv camv oc, gorngv mbuo naaiv hnangv. Mangc gaax wuov dauh ndongc haaix haih gorngv, Ziouv aac, yie zoux naaiv, yie zoux wuov weic meih, yie hnangv nor zoux, ziepc gouv i gouv zungv fongc horc meih. Yie mv hnangv deix mienh zoux mv deix waaic sic, yie zungv zei jienv. Beih zaangc ninh zoux nyei oc. Beih zaangc ninh zoux nyei, mv baac ninh hnyouv mv nyiemc mbuoqc Yesu. Zoux longc mengh dauh, zoux maux, ceng-hlo, taaih ganh, zoqc deix camv deix yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv. Yiem fingx-fingx mienh, yiem Aa^ndam taux ih zanc, zien nor, se mbuo mouz laanh mienh camv deix zoqc deix. Mbuo zoux maux, zoux longc mengh dauh, taaih ganh, ceng-hlo nyei. Mv daan hnangv oc, maaih deix mbuo buatc cing nyei oc, yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo hnangv nor. Mv baac mbuo mv oix nyiemc. Mbuo zoux maux, mbuo ceng-hlo, mbuo zoux longc mengh dauh, mbuo buatc cing yiem mbuo ganh nyei. Maaih deix ninh mbuo zungv mv buatc taux ninh mbuo ganh hnangv nor. Mv gunv gorngv ninh mbuo zoux hnangv Faa^laa^si Mienh nor, ninh mv buatc taux ninh ganh longc mengh dauh, zoux maux, taaih ganh, ceng-hlo. Ninh mv buatc taux ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv cuotv daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, naaiv camv nyei sic hnangv nor, maaih mienh hnangv nor, hnangv Faa^laa^si Mienh nor. Ninh mbuo hiuv duqv baengc nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv baengc nyei mbiuv. Hiuv duqv gorngv longc mengh dauh zoux maux taaih ganh ceng-hlo naaic benx zuiz nyei. Mv baac hnangv nor mbiuv cuotv daaih yiem ninh mbuo maengc orqc. Deix baav ninh mbuo zungv hnangv nor zoux, ceng taux ziex nyungc nyei, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv, ninh mbuo mv zieqv duqv taux naaic. Weic naaiv mbuo zuqc qiemx zuqc domh ndie-sai, Yesu Giduc, tengx mbuo zorc, tengx mbuo zorc orqc, longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo taaih ganh nyei baengc. Naaiv benx zuiz, naaiv benx baengc, kungx Tin-Hungh ganh haih zorc hnangv. Se gorngv mbuo mv faix fim orqc, mbuo duqv longx deix, mbuo daaih ceng taux dongh mbuo duqv longx nyei sic, ceng taux mbuo mienh. Mbuo mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Yie oix bun mbuo jangx jienv orqc, hnamv taux biaa nyungc mbiuv, biux mengh taux gorngv maaih longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo mienh nyei hnyouv. Deix baav mbuo gorngv, yie mangc mv buatc, yie mangc mv buatc nyei auv nyei nqox, mv duqv ninh maaih longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo taaih ganh nyei hnyouv nyei fai orqc? Mv deix biaa nyungc mbiuv zorngv mbuo buatc taux nor, ninh mbuo maaih bun cing mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih dongh nyungc zoux maux ceng-hlo, mv daan hnangv taaih ganh, zoux longc mengh dauh nyei hnyouv. Da'yietv nyungc orqc, ninh mbuo maaih gamh nziex. Se gorngv meih maaih gamh nziex yiem meih maengc nor orqc, weic zuqc gamh nziex naaic zoux gorn bun mienh zoux longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo. Mbuo nyungc zeiv orqc, hnangv dorh jiu-baang mienh orqc, ninh mbuo gamh nziex. Ninh mbuo gamh nziex daaih nor, mbuo hiuv duqv gamh nziex dorh jiu-baang mienh nor, ninh mbuo zoux longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo nor, ninh mbuo gamh nziex jienv mienh maiv doic douc kuv fienx, douc Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo mienh. Weic zuqc haaix nyungc orqc, ninh mbuo oix mienh ceng ninh mbuo, oix mienh taaih ninh mbuo, oix mienh a'hneiv ninh mbuo. Ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo ndortv ninh mbuo mengh, zorngv ninh mbuo mv zunh, ninh mbuo zunh ei jienv Ging-Sou nor, fai gorngv maaih deix mienh gorngv nzauh jienv mienh biaux cuotv ninh mbuo jiu-baang orqc. Maaih gamh nziex naaic weic zuqc gamh nziex benx gorn bun mbuo zoux longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo. Se gorngv mbuo mv bungx hnyouv Ziouv, mbuo mv bangc Ziouv, mbuo ziouc bangc ganh. Mbuo gamh nziex weic zuqc haaix nyungc? Mbuo mv haih gunv duqv dongh mbuo gamh nziex nyei. Naaiv mbuo buatc Bide nyei maengc naaiv zoux nyungc zeiv, domh wuom-laangc, domh wuom-nziaaux, nzangv zungv haih mbienv nyei. Ninh gamh nziex gorx sin zinx jienv gu'nyuoz nzangv, buatc Yesu yangh jienv wuom daaih. Bide ninh zieqv duqv dingc gorngv naaic Yesu. Liuz wuov zanc hnoi Bide ninh bungx hnyouv Yesu. Ninh gorngv, Ziouv aah! Bun yie yangh jauv mingh lorz meih. Yesu gorngv, Cuotv daaih. Ninh gengh cuotv daaih oc, ninh yangh jienv jauv mingh, mangc dingc Yesu. Ninh mv gamh nziex yangh jienv wuom mingh. Mv maaih haaix dauh yangh jiex wuom, ninh yangh jienv wuom-metc mingh. Mv baac liuz oc, ninh yietv guinh ninh hmien mangc sic, buatc domh nziaaux haeqv ninh gamh nziex haic, ninh ziouc ndortv njiec. Naaiv mbuo buatc taux naaiv yiem Matv^taai Sou 14 zaang mbuo buatc taux, weic zuqc ninh buatc zuqc sic ninh ndortv. Zoux haaix nyungc gamh nziex naaic benx ninh nyungc gorn gorngv taux gorngv bun mbuo ceng-hlo zoux maux, weic zuqc camv nyei oc, ninh mbuo gamh nziex mienh hnangv nor hnamv daaih liuz, bun taux ninh mbuo maengc liuz. Weic zuqc oc, ninh mbuo zoux maux ceng-hlo, taaih ganh, longc mengh dauh nyei mienh. Ninh mbuo gamh nziex mienh hnangv nor hnamv taux ninh mbuo nyei maengc, gamh nziex mienh hnangv nor buatc taux ninh mbuo nyei maengc, gamh nziex mienh hnangv nor gorngv taux ninh mbuo nyei maengc liuz, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo maiv doic gan longx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Ninh mbuo mangc sic, ninh mbuo gamh nziex sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv mbuo zien sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih daic zuov taux ziangh hoc Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx. Mv gunv meih buonv haaix nyungc baengc fai meih buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbuo mv haih daic zuov taux Tin-Hungh ken mbuo nzuonx. Taux Tin-Hungh gorngv, Nzuonx daaih aqv. Mv gunv meih oix ziangh, meih daaih daic ziangx. Mbuo haih hiuv duqv naaic, mbuo bungx hnyouv, mbuo ziangh yietc hnoi hnangv mbuo nqa'haav laai hnoi nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh gengh hlo haic, zeix lungh zeix ndau daaih Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic naaiv lungh ndiev oc, mbuo nyei sic naaic buatc faix-fiuv sic. Mv baac weic zuqc se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh faix haic nor, mbuo nyei sic gengh hlo gorx. Hnangv nor mbuo gamh nziex. Gamh nziex naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo nzauh taux gorngv, O, yie gamh nziex haic mienh dangh nyei mengh ndortv fai ni, mienh mv a'hneiv yie fai ni? Maaih dauh douc doz mienh ninh gorngv, ninh douc ei jienv Ging-Sou, maaih mienh camv nyei mv oix heuc ninh mingh dieh norm dorngx douc. Weic zuqc haaix nyungc? Maaih mienh camv ninh mv oix ei Ging-Sou. Yiem setv mueiz ziangh hoc naaic ninh mbuo oix lorz mienh gorngv dongh ninh mbuo normh sietv nor, ninh mbuo gorngv zoux bun ninh mbuo normh sietv dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Mv baac ninh mbuo mv oix muangx. Weic naaiv camv nyei oc, mbuo buatc taux hnangv douc doz mienh, ninh mbuo zuqc koux hopv jienv ninh mbuo. Mienh gamh nziex mienh, cong-mengh waac gorngv mienh gamh nziex mienh zuqc koux hopv jienv. Mv baac haaix dauh taaih Tin-Hungh duqv bungx nqoi. Mv dungx bun koux hopv jienv meih. Gamh nziex naaiv benx nyungc mbiuv oc, yiem hnyouv gorngv maaih mengh dauh, longc mengh dauh fai zoux benx mengh dauh jauv, zoux taux, zoux maux ceng-hlo taaih ganh, gamh nziex da'nyeic nyungc oc, mv zieqv duqv en-zingh. Zoux longc mengh dauh, zoux maux ceng-hlo nyei hnyouv naaic, ninh mv haih buangv hnyouv yiem Yesu Giduc. Mv zieqv duqv Ziouv nyei zoux nyei gong yiem ninh mbuo maengc. Mv zieqv duqv Ziouv bun ninh mbuo naaic gaux yiem ninh mbuo maengc. Hnangv zorqv mbuo doqc Nzamc Leiz-Latc Sou da'2 zaang, mbuo buatc Singx Nzung Sou 34 zaang da'9 yiemc. Naaiv nyungc zeiv mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, ninh mbuo ngopv guaix. Zinh ndaangc zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung, duqv dorn daaih mienh dorh mingh daix, dorh mingh zoi njiec ndoqv oc. Ih zanc Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv deic-bung-huaang, mv zuqc zoux gong, duqv nyanc. Mv baac ninh gorngv nqemh mv maaih yienc si, tongx hau, mv maaih guaa naaiv, mv maaih wuov, mv maaih naaiv oc. Ngopv naaiv ngopv wuov, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Qiex jiez haic, Tin-Hungh gorngv 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc, zengc i laanh mienh, Yo^su^waa caux Kaalepv mv zuqc daic hnangv. Weic zuqc deix i laanh mienh ninh mbuo maaih hnyouv mv hnangv wuov deix, maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv ei Ziouv, maaih hnyouv muangx Ziouv nyei mienh. Mv deix i dauh ninh gorngv mbuo mingh duqv nyei, Tin-Hungh tengx mbuo nyei. Wuov deix zungv gorngv mbuo mv duqv mingh, mbuo nzuonx aqv, mbuo nzuonx aqv. Mv zieqv duqv en-zingh nyei hnyouv naaic, maaih zoux longc mengh dauh. Mv daan hnangv, zoux maux ceng-hlo taaih ganh. Da'faam nyungc orqc, maiv bangc Tin-Hungh, maiv caux Tin-Hungh jiu tong. Se gorngv haaix laanh mienh orqc, ninh mv bangc kaux Tin-Hungh, mv caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh, ninh mbuo maaih hnyouv orqc, maaih hnyouv maaih mbiuv gorngv taux gorngv ninh mbuo zoux maux ceng-hlo taaih ganh. Ninh gorngv yie mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv qiemx zuqc Tin-Hungh nor, mv zuqc caux Tin-Hungh jiu tong, mv zuqc caux Tin-Hungh daux gaux, mv zuqc doqc Tin-Hungh waac. Meih haaix nor sienx dauh Tin-Hungh, meih mv hiuv duqv meih sienx nyei. Meih haaix nor sienx Tin-Hungh, meih mv caux ninh jiu tong. Nyungc-nyungc zaangc zienh mienh ninh zuqc jiu tong. Mbuo sienx zienh dauh Tin-Hungh, mbuo zuqc jiu tong. Laaix orqc, laaix duqv gorngv mbuo mv zuqc bangc kaux Tin-Hungh zanc-zanc. Mbuo mv zuqc kaux Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor. Haaix zanc mbuo qiemx zuqc zienh nor, mbuo dongh norm coc mingh lorz ninh hnangv. Mv qiemx zuqc naaic mbuo mv bangc ninh, mv dungx daaih nyauv yie, yie mv nyauv ninh. Zinh ndaangc mienh sienx mienv, mienh hnangv nor zoux. Ih zanc maaih deix sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo yaac hnangv nor. Yie qiemx zuqc Tin-Hungh nor, yie tov zanc hnangv. Liuz tov baac liuz nor, Tin-Hungh jiex ziangh hoc nor, ziangx mi'aqv, mv daaih nyauv yie, mv nyauv ninh. Maaih mienh hnangv nor, zoux maux ceng-hlo taaih ganh nyei hnyouv nyei mbiuv naaic hnangv nor. Zuov taux domh sic cuotv daaih nor, ninh mbuo sai tov. Naaiv maaih yiem Ging-Sou maaih lorqc. Maaih dauh mienh heuc Yonaa. Tin-Hungh gorngv, meih mingh zunh kuv fienx mbuox mv deix mienh, Ni^naa^we Mienh, ninh mbuo naaic orqv nyei mienh, waaic mienh. Mv baac Ni^naa^we naaic caux I^saa^laa^en Mienh naaic benx win-wangv. Ninh gorngv, yie mv oix mingh mbuox nyei win-wangv taux Tin-Hungh nyei jauv lorqc. Tin-Hungh gorngv paaiv ninh mingh, ninh gorngv mv mingh. Tin-Hungh heuc ninh mingh, ninh mingh, ninh biaux ganh norm dorngx mingh. Biaux ganh norm dorngx, Tin-Hungh bun maaih sic cuotv daaih yiem ninh maengc, maaih koiv, maaih ziex nyungc sic. Zuov taux ninh zuqc zoi njiec ga'ndiev koiv mingh, mbiauz tengx domh mbiauz, Tin-Hungh bun corc korv-lienh ninh, bun domh mbiauz tengx ninh njorm jienv ninh. Yiem mbiauz nyei ga'sie ninh sai daux gaux tov Tin-Hungh, sai caux Tin-Hungh jiu tong. Zinh ndaangc ninh hiuv duqv Tin-Hungh paaiv ninh nyei, mv baac ninh mv mingh. Liuz dauh mbiauz liev ninh cuotv wuov koiv-hlen mingh, ninh sai mingh taux wuov. Mingh taux wuov ninh zungv mv oix bun ninh mbuo sienx nor, ninh gorngv kuv fienx mbuox liuz ninh mbuo, ninh faaux gu'nguaaic mingh. Ninh hnamv jienv gorngv ninh mbuo mv sienx nor, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz aqv. Hungh caux jienv baeqc fingx goiv hnyouv, ninh cuotv qiex jiez nzengc. Mbuo buatc taux orqc, naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Mv bangc kaux Tin-Hungh, mv caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo buatc ninh zoux nyei sic, Yonaa zoux nyei sic orqc, longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo taaih ganh. Yie mbuo nyei fingx naaic gauh jienv, Tin-Hungh ginv yie mbuo fingx daaih. Mbuo fingx naaic waaic, yie mv zuqc mbuox mienh, sueih bieqc meih ndortv deic nyuoqc. Zoux maux ceng-hlo taaih ganh hnangv nor, ninh mbuo gauh jienv. Da'feix nyungc orqc, zoux maux ceng-hlo nyei mbiuv naaic, beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Zoux longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo nyei mienh naaic, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo gauh longx mienh. Ninh mbuo gauh longx mienh aqv. Mienh naaic hnangv mbuo buatc taux hnangv Faa^laa^si nor. Mv dauh mienh naaiv siou nzou mienh, ninh waaic haic, yie mv hnangv ninh. Zien-zien nor, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en hnangv, mv dungx hnangv nor hnamv taux orqc. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo zoux waaic, gauh waaic jiex dongh mbuo zoux lorqc. Mv baac mbuo daaih benx zuiz-mienh duqv Tin-Hungh njoux daaih hnangv, mv dungx mangc dorngc, mv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv. Zinh ndaangc Tin-Hungh njoux mbuo daaih, mbuo zoux zuiz-mienh cingx Tin-Hungh njoux mbuo daaih, zoux hnyouv ndaauv deix hnangv nor orqc. Buatc mienh nyei zuiz gauh nqaengc ganh nyei zuiz aqv. Nyungc mienh hnangv nor orqc, beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh hnangv nor. Ninh mbuo mv buatc taux ninh mbuo ganh nyei orqc. Mv daaih gorngv ninh mbuo zoux sic hnangv Faa^laa^si mienh nor, ninh mbuo buatc ganh orqc gauh longx mienh, buatc mienh gauh waaic ganh, ninh mbuo buatc mienh nyei zuiz gauh nqaengc. Yiem Matv^taai Sou 23 zaang 27 yiemc gorngv, Yesu hnangv gorngv, Meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^laa^si mienh aah! Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix buangh zuqc kouv aqv. Mv deix naaiv ninh mbuo njaaux leiz nyei mienh, horpc zuqc gorngv ninh mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nor, Yesu gorngv, Meih mbuo zuqc kouv aqv. Mbuo njaaux leiz fin-saeng caux Faa^li^si mienh mbuo zuqc kouv aqv. Meih mbuo zuqc buangh zuqc kouv. Meih mbuo se hnangv nzaatv jienv huih-baeqc nyei janx-daic nyei zouv. Buatc ga'nyiec nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz maaih janx-daic nyei mbungv caux nyungc-nyungc la'hopv nyei ga'naaiv buangv nzengc. Benx zaqc hnyouv njuotv orqc. Naaiv benx nyungc mbiuv orqc, gorngv taux gorngv zoux maux ceng-hlo taaih ganh nyei hnyouv naaic hnangv nor. O, yie longx meih loh, yie gan longx Tin-Hungh aqv. Yie hnangv nor gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh yie nyiemc liuz mv deix waac loh. Yie mangc mienh, buatc mienh zuiz-mienh hnangv, yie mv hnangv nor lorqc. Buatc mienh nyei la'fapv yiem jienv m'zing, mv baac mv buatc ganh nyei ndiangx yiem jienv ganh nyei m'zing. Nor mbuo zanc-zanc buatc mienh zoux waaic nyei sic, mv baac mv buatc taux mbuo ganh. Hnangv deix njaaux leiz Faa^li^si nor, ninh mbuo nor ga'nyiec beih zaangc nor zoux duqv longx go. Ga'nyiec beih zaangc nor hnangv benv nor, jiex daic benv nor nzueic gormx fungc aqv. Mv baac gu'nyuoz hnyouv orqc, buangv nzengc jiex daic nyei mbungv gu'nyuoz. Yesu cau fiem taux mbuo nyei hnyouv orqc. Mbuo nyei hnyouv nyei mbiuv gorngv taux mbuo ceng-hlo zoux maux, mbuo taaih ganh naaic buatc hnangv nor. Da'hmz nyungc orqc, mbuo zoux maux ceng-hlo taaih ganh nyei hnyouv naaic mengh zaqc nyei doix-dekc Tin-Hungh. Hnangv mienv nyei hungh fai gorngv hnangv Haawaa nor orqc, mengh zaqc nyei doix-dekc aqv. Mienh mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mengh zaqc doix-dekc Tin-Hungh naaic, ninh mbuo zoux maux ceng-hlo, doix-dekc biux mengh orqc, ninh mbuo ngaengc Ziouv nyei waac, mv muangx Ziouv nyei waac, mv muangx mienh njaaux Ziouv nyei waac, mv muangx mienh dorh kuinx. Mbuo buatc nyei orqc, se gorngv jiu-baang mienh zoux zuiz orqc, jiu-baang mienh mingh kuinx ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv, Yie zoux dorngc mi'aqv, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz, tov mbuo guangc nyei zuiz. Zien sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zieqv duqv naaic hnangv nor orqc. Mienh mbuox mbuo naaic hnangv nor. Mv baac mbuo buatc orqc, zoux maux ceng-hlo taaih ganh, zoux longc mengh dauh nyei jauv orqc, ninh mbuo mengh zaqc mv daaih gorngv doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo mienv hnangv nor zoux, Haawaa hnangv nor zoux. Yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc ziex dauh mienh hnangv nor zoux. Maaic Yesu nyei mienh hnangv nor zoux. Yesu gorngv mbuo zoux gunv mingh zoux aqv. Sueih ninh zoux aqv orqc. Maaic Yesu hnangv maaic nouh nor 30 norm zinh. Hnangv yie gorngv lorqc, camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv zoux haaix nyungc orqc? Ninh maaic, ninh maaic orqc, weic zoux haaix nyungc orqc? Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc taux maaih deix mbuo gorngv mbuo mv hnangv nor maaic Yesu lorqc. Mbuo jangx jienv orqc, mbuo gorngv mbuo mienh, gorngv mbuo Yesu mienh. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mbuo Yesu mienh, mingh haaix ndau baac mbuo ndaam jienv Yesu nyei mengh. Mienh gorngv mbuo Yesu mengh. Hnangv nor mbuo haaix nor dorh Yesu nyei mbuox mingh orqc? Mbuo jangx jienv orqc, ih hnoi setv mueiz waac yie bun mbuo mangc taux jaiv longc mengh dauh, jaiv zoux maux, jaiv ceng-hlo, jaiv mv daaih gorngv taaih ganh nyei koux. Se gorngv mienv orqc longc zoux maux, ceng-hlo, longc mengh dauh, longc taaih ganh nyei koux kuangx jienv gaeng, dorh gaeng daaih nduov mbuo, kuangx jienv mbuo nyei nzuih. Mbuo hnangv nor haih tinx duqv ndutv, hnangv nor haih jaiv nqoi orqc. Ging-Sou ninh gorngv nyiemc ganh zoux faix. Nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nyei nza'hmien orqc. Mv dungx bun mienv nyei hungh, Saadaan orqc, maaih qangx longc naaiv nyungc koux haih kuangx jienv diux, kuangx jienv gaeng daaih nduov zuqc mbuo, weic zoux longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo, se hnyouv nyei zuiz orqc. Hnangv nor mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv. Weic zuiz nyei mienh naaic ninh mbuo ginv hnamv ginv zoux aqv. Zuiz naaic hnangv nor, ninh mbuo ginv hnamv ginv zoux. Longc mengh dauh jauv zoux maux ceng-hlo naaic ninh mbuo ginv zoux yiem ninh mbuo hnyouv. Nyungc-nyungc zuiz naaic jiez gorn orqc, zoqc deix camv deix jiez gorn yiem zoux maux ceng-hlo, zoux longc mengh dauh nyei gorn. Mienv hnangv nor ndortv daaih, dauh doic mienh hnangv nor ndortv daaih, ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux longc mengh dauh, zoux maux ceng-hlo taaih ganh nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor zoux ih zanc aqv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc nyiemc zuiz. Nyiemc zuiz orqc, nyiemc zuiz naaic gorngv, Ziouv, meih gorngv zuqc nyei, yie dorngc mi'aqv. Nyiemc zuiz naaic hnangv nor, nyiemc caux Tin-Hungh gorngv fih hnangv nyei. Nyiemc gorngv zoux maux ceng-hlo, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, zeiz orqc, longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo taaih ganh benx zuiz. Jangx Ging-Sou gorngv zoux nyungc mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz yaac guangc mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei baengh fim nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Mv daan hnangv orqc, ninh guangc mbuo zoux zungv nyei waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei en naaic ndongc naaiv nongx. Meih zieqv duqv meih zoux nyei, Ziouv aac, yie zungv mv hnamv taux naaiv, yie zoux nyei naaic, naaic benx longc mengh dauh. Yie gorngv nyei naaic benx longc mengh dauh. Yie zoux naaic benx zoux maux, benx ceng-hlo. Mienv ndongc naaiv koux ndoh jienv yie, ndongc naaiv diux kuangx jienv yie. Yie nyiemc nyei zuiz, tov meih guangc nyei zuiz. Nyiemc maaih leiz gorngv yie nyiemc, yie zieqv duqv yie zoux dorngc Tin-Hungh, liuz yie guangc yie mv zoux dorngc, yie daaux nqaang mingh mv bung, yie naaiv mingh yie nyiemc. Sienx Yesu mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc nyiemc ganh zoux faix oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc taux da'ziepc yiemc, meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu nor oc. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx da'baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Hnangv naaic weic taaih Tin-Hungh nyei mbuox yiem tin-dorngh, yiem yiemh gen caux yiem yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec. Yesu, Tin-Hungh Singx Dorn oc, nyiemc ganh zoux faix, benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Maaih njang-laangc jiex nyei Ziouv nyiemc zoux bou njoux mbuo zuiz-mienh. Hnangv nor naaic mbuo duqv njoux nyei zuiz-mienh. Mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo duqv njoux zuiz-mienh. Mbuo oix zuqc jangx jienv mv dungx zoux haaix nyungc weic zoux maux, ceng-hlo, zoux longc mengh dauh fai taaih ganh. Weic zuiz oc, mbuo zic duqv daic, mv baac mbuo zic duqv ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac weic Yesu nyei en ninh njoux mbuo daaih. Mbuo yiem ninh ziangh jienv, Ging-Sou gorngv mbuo yiem ninh ziangh jienv haih mingh haih daaih naaic, yiem ninh ziangh jienv. Gong-Zoh Sou 17 zaang 28 yiemc. Hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo fungc maaih haaix nyungc haih ceng? Haaix nyungc mbuo oix ceng, mbuo zuqc ceng Tin-Hungh, dongh mbuo, mbuo maaih ziangh maengc, dongh zeix mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh. Nyiemc ganh zoux faix naaic, mv zeiz hnangv mbuo mienh loz-hnoi mienh nor. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien. Maaih leiz gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh, zieqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei m'zing naaic, mbuo mangc mbuo ganh nyei maengc tong taux Tin-Hungh nyei m'zing. Ging-Sou gorngv nyei, mbuo se hnangv nie nor. Tin-Hungh nanv nie daaih hnangv, sueih nie zaangc nanv mbuo, biomv ninh qiex bieqc mbuo daaih. Nyiemc ganh zoux faix naaic mv zeiz hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mienh nor, mbuo gorngv taux gorngv mbuo daanh mbuo ganh, gorngv doqc mbuo ganh liuz, naaic nyiemc ganh zoux faix. Yie daaih ga'naaiv naaiv, yie daaih ga'naaiv naaiv, hnangv meih gorngv yie daaih ga'naaiv hngongx, yie daaih ga'naaiv jomc, ga'naaiv waaic, naaic mv zeiz nyiemc ganh zoux faix. Naaic meih mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zeix meih daaih hnangv nor, bun meih maaih nyei zingh nyeic. Mv baac zien nyiemc ganh zoux faix naaic, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei dongh haaix dauh. Mbuo ziangh yiem ninh nza'hmien, ei jienv ninh Ging-Sou, zuangv Yesu Giduc. Yesu, maaih Yesu Giduc nyei hnyouv. Weic zuqc zuiz naaic nyungc-nyungc jiez gorn yiem hnyouv orqc. Hnangv nor mbuo zuqc maaih Yesu Giduc nyei hnyouv, maaih Singx Lingh buangv mbuo nyei hnyouv, maaih Tin-Hungh nyei waac zaangh jienv mbuo hnyouv, zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv Yaagorpc gorngv nor, oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix. Mv zeiz yiem mienh nza'hmien hnangv orqc, yiem Ziouv nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo yiem Ziouv nza'hmien nyiemc ganh zoux faix nor, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Meih nyiemc ganh mv zoux faix fai mv nyiemc ganh zoux faix, meih hiuv duqv nyei orqc. Hnangv nor mienh gorngv nyei, mienh daanh nyei, mienh ceng nyei naaic mv zuqc taux meih. Meih ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yiem Ziouv nza'hmien nyiemc ganh zoux faix. Mv zeiz jaav nyei nyiemc ganh zoux faix hnangv loz-hnoi mienh nor. Naaiv zien yaac zien nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nza'hmien. Naaic mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv hnangv nor, hiuv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac naaic, mbuoqc Tin-Hungh naaic, nyiemc ganh zoux faix zieqv duqv Ziouv aac. Mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc nyiemc ganh zoux faix nyei mienh orqc. Mbuo buatc taux hnangv nor orqc, Ndaawitv nyei maengc dongh ninh lunx nyei ziangh hoc, ninh zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv baac nqa'haav ninh zoux hungh nyei ziangh hoc ninh la'kuqv ninh se dongh haaix dauh. Hungh mingh mborqv jaax ziangh hoc, ninh mv zieqv duqv gorngv hungh zuqc mingh mborqv jaax, ninh faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mangc mienh nyei auv nzaaux sin. Horpc zuqc zoux nyei ninh mv zoux, ninh zieqv mv duqv mi'aqv orqc. Laaic duqv ninh zoux nyei zuiz bingx jienv, bingx jienv Tin-Hungh. Mbuo buatc maaih ziex dauh orqc, Saa^mu^en orqc, mbuo buatc orqc, ninh nyiemc ninh ganh zoux faix, ninh maa mv haih maaih gu'nguaaz. Tov Tin-Hungh, Ziouv aac, se gorngv meih bun yie haih maaih gu'nguaaz nor, yie bun wuov dauh gu'nguaaz zoux meih gong. Gu'nguaaz hopv baac nyorx hnangv, dorh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem wuov gitv lungh ndiev orqc, Saa^mu^en dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Maaih camv nyei naaiv buangv nzengc orqc. Mose mbuo buatc taux gorngv nyiemc ganh zoux faix jiex dauh, 40 hnyangx yiem wuov hungh dinc, Mv baac ninh mv yiem hungh dinc, ninh cuotv deic-bung-huaang mingh oc. 40 hnyangx deic-bung-huaang, 40 hnyangx aengx dorh I^saa^laa^en Mienh deic-bung-huaang, ndongc wuov suonc hnyouv nyei mienh. Mv baac mbuo buatc mienh cuotv ninh, cuotv ninh, cuotv ninh, cuotv ninh gorngv zoux piatv Tin-Hungh, zoux dorngc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv nor, jangx jienv jaiv longc mengh dauh, jaiv zoux maux, jaiv ceng-hlo, jaiv taaih ganh naaic se nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nza'hmien, zieqv duqv ganh yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Naaiv hnangv nor, mbuo zaux mv mun jiex nyei mienh mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo nyei zaux maaih diuc diuh jaa mv zoux gong, maaih norm dorngx mv benx hnangv oc, mbuo mv haih yangh jauv daaih nor. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, zieqv Tin-Hungh hatc maaz, mbuo mv haih ceng taux gorngv yangh jauv haih zoux maux, yangh jauv haih fengx sin zoux maux, mv zeiz oc. Fai gorngv mbuo haih dorh mbuo nyei zaux mingh zoux maux, mv haih zeiz oc. Weic zuqc diuh jaa mv zoux gong zungv meih mv haih yangh jauv mi'aqv. Yiem mbuo sin oc, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc jaa-sic zoux gong yiem mbuo sin oc, yiem gu'nyuoz sin maaih haaix nyungc haaix norm dorngx fai piem haan fai haaix norm dorngx zoux gong mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih norm dorngx zoux gong mbuo hiuv duqv ziangh sin kouv nzengc, ziangh sin waaic nzengc. Liuz mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh tengx mbuo, nzie mbuo, njoux mbuo. Mbuo mv maaih haaix nyungc ceng taux gorngv mbuo ganh nyei sin nzueic, mbuo ganh sin yaauc, weic zuqc nduqc dangh hnangv maaih norm dorngx yiem mbuo sin oc, ziex cin nyungc dorngx, ziex cin diuh jaan, ziex cin nyungc dorngx, ziex dorngx nziaamv mingh dorngx, mingh norm dorngx horpc hnangv. Haih nzuonx seix nyei. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nzie jienv mbuo hnangv nor. Mv dungx hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv dungx weic mbuo nyei qaqv ceng mbuo ganh. Mv dungx weic mbuo cong-mengh ceng mbuo ganh. Mv dungx weic mbuo zinh nyaanh ceng mbuo ganh. Mv dungx weic mbuo banh zeic ceng mbuo ganh. Haaix nyungc mbuo oix ceng, ceng gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv njoux mbuo dauh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv ninh liuz, mbuo hnamv ninh, mbuo ei ninh. Naaic mbuo nyei mouz deic. Hiuv ninh naaic longx jiex nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen. Hnamv ninh naaic longx jiex diuh paaiv, domh paaiv oc. Mbuo buatc taux domh hnamv, domh lingc hnamv ninh. Domh paaiv se oc, ei jienv ninh zoux. Domh mouz deic, domh lingc, domh paaiv, dongh naaic aqv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zoqc deix camv deix, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziangh hoc zuqc mienv nyei hungh longc koux kuangx jienv gaeng, longc mengh dauh nyei gaeng, zoux maux ceng-hlo, taaih ganh nyei gaeng daaih, haiz mienh ceng deix yie mbuo liuz, fai haiz mienh gorngv nyungc longx deix taux fai liuz, yie mbuo la'kuqv mv bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo nzaeng Ziouv nyei njang-laangc, kungx nduqc dauh Ziouv puix duqv zipv njang-laangc. Ziouv nduqc dauh puix duqv ceng, puix duqv taaih, puix duqv zipv njang-laangc. Meih zuqc meih yietc liuz ziangh jienv dauh Tin-Hungh, weic zuqc meih zeix nyungc-nyungc daaih, Zaangc Diex, hnangv Laauc Yaangh Sou gorngv nor. Yie mbuo zieqv duqv naaic, yie mbuo gengh laengz zingh, Zaangc Diex, bun yie mbuo simv nqoi, simv nqoi mienv nyei koux, mienv nyei hungh ganh, weic ninh zoux maux ceng-hlo, longc mengh dauh taaih ninh ganh, oix faaux gauh hnangv Ziouv zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Ninh daaih longc fih hnangv nyei dongh longc ninh zoux dorngc nyei zuiz. Mienv nyei hungh longc ninh zoux dorngc nyei zuiz, yiem gorn taux ih zanc, yiem Aa^ndam caux Haawaa taux ih zanc, longc naaic daaih nduov, longc naaic kuangx mienh, longc nyungc koux, longc nyungc hlaang daaih ndoh mienh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv naaic nyei zuiz, naaic zuiz jaax-zinh bun yie mbuo zuqc daic. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, Zaangc Diex. Yie mbuo kaux taux yie mbuo ganh, Zaangc Diex. Kaux yie mbuo nyei hnyouv, zaah yie mbuo nyei maengc. Se yie mbuo ngaatc jienv diux wuov deix, Zaangc Diex, dongh yie mbuo mv gaengh nyanc jiex ndo wuov deix, bun yie mbuo liev nyei liev, bun yie mbuo tinx nyei tinx, bun diux haih ndutv yie mbuo nzuih mingh. Mun deix mv baac hnangv mbiauz nor, zuqc mun deix, zuqc za'baengx nquatv deix mv baac mv zuqc daic, mv zuqc mienh nyanc, za'gauh longx deix. Zuov taux yie mbuo nyanc diux, taux yie mbuo ga'sie kuangx jienv jaangh, kuangx jienv ziex nyungc diux tor jienv cuotv, tinx nda'haaix mv ndutv aqv. Se gorngv yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo zoux nyei, longc mengh dauh zoux maux ceng-hlo, dorngc Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih oc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. jiu-baang mienh. Yie hiuv duqv meih zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih kaux wuonv yie nyei, meih maiv guangc yie. Yie maiv zorc maiv ziepc zuoqv zoux zorng-zengx nyei mienh. Yiem meih mbuo mbu'ndongx Aa^ti^mbatc zuqc daic daaih. Ninh nyei sienx fim zoux gu'nyungc zeqc bun taux meih mbuo, oix zuqc zuotc zoux kuv sic sienx wuonv yie nyei mienh. Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih. Yiem naaiv maaih deix mienh corc gan jaax-leiz, gan Mbaa^laa^am njaaux doix-dekc zien leiz, gan Ni^go^lau Mienh njaaux nyei jaax-leiz. Oix zuqc goiv hnyouv buangh nzengc yietc zungv waaic nyei sic, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu dongh zien leiz zien jauv. Haaix dauh maiv m'normh oix zuqc baengc m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox yietc zungv nyei jiu-baang, haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc duqv maaih naanc nyanc. Duqv Yesu zoux yietc liuz yungh maengc nyei nyanc hopv, yaac duqv lamh nyei baeqc caux siang-mbuoqc fiev jienv tin-dorngh. Yietc liuz maaih mbuoqc fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daaih. Yietc liuz maaih mbuoqc fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.